nei le Loto Gatasi ia po le upalangi lale. Unity. Unity. O wawa ai le winga le upula. O fia tai au nei. Sa ili atu ili ali ia ma. So ni mai le nganga pa ia le atua. Ina ia whamala malama tili tātou ile. Fina ngalo le atua. E te sila fia o le si fina ngalo mai o io le nei o le atua mo tātou o lana i kalesia. Whanau o le atua. Ia tātou iai le Loto Gatasi. Ona e tele i o mafua anga tele. Tawai ona tātou tutu whaatasi ma tātou Loto Gatasi. Ma tātou ngā lulue whaatasi o tātou iai le lalulangi le nei. E a vea lau susunga. Ma ufo i o lo o tu atu. Ma whamanu ianga i le lalulangi. Fia lava le fio anga te anga i mai ai. Fia fo i le sio manga o lo e au mawai. Ia e loa o oe o lo o lau sunga o lo iai le anganga pa ia. Lo nofo ai le anganga pa ia. Ina ia whaia le fina ngalo le atua i lunga ia te oe. I le lalolangi le nei. O lo tato iai le lalolangi. E le o se mea e tupu fafo se. Pe on ta ua le lalolangi o mea o accident. Ke ia wakupu. E le i mafau winga. Ai o lowi ai. O le mea na plan e le. O le plan a le atua. Whailau tua oi. O e malama o le. Fuafuanga le atua na ufatau nuu ia oi. Fatau nu mana ia upu fai upu le pesele na usune. Fatau nu o manatu. Ma o fuanga watangia ia te au. Long mamalu. O vi inga o le atua mailana fionga pa ia. Ia e sila fia la. Ele o se mea fafo se ilo tatou iai le lalolangi le nei. Tatou o fuanga le atua. Na fai. A o le i ai se lalolangi. A o le i whaavaina le lalolangi pe on ta ua. E le apostolo Paulo. I lana tusi le kalesia i Efeso. Ia e sila fia na filifili oe. Na tōwhia au. Na tōwhia oe. A o le i whaavaina le lalolangi. Tatou ilo uma o le mea mua whai o le whale. O le whaavai. A le whamai le a fionga le atua. Na iaia le manatu o le atua. Oe. Oe lea lala mai. Lau sunga. Le wa e su mai. A o le iaia se lalolang. Le iai se whawai o lala. Ai wa e iai le mawhau o le atua. Vi ia le ali. O le tatou mta upu whasolo foi la leo wa e silsila mai ai lunga screen. E wina atu i le tai au nei. O le tatou mau au tu e pe ona iai o le whamaumaunga a le tusia Ioane. E vangalia Ioane. Lo iai whamaumaunga Ioane i le talo a Yesu. Sa talo i mta upe sumalfitu. Fai upu e lua sumatasi le mau au tu o le mta upu nei. Tele ale mau lango. Lango ina ai le mata upul fina ngalo le atua. Patino mo lana e kalesia. Ina ia tutu fatasi le Loto Gatasi. Whamaile whai upe lua sumatasi pe a whai wa e o iai lautus pa ia. Nasa e sumai ma oe. Ia e loa ta ua le fionga le atua. Ia e fia iai e. A vea o se treasure ia o e le fionga le atua. Wai tele tangata e fia i le telefoni. Fia foi le ato tupe. Fia avea i solo i le ngalo. Ai le ai ama fau e sona matau sona ma fau le afionga le atua. Le tuspa ia. Au tato masani o tato wainga kwa kafi al pefur kai au le asa. Ia ngau o mai lo le si me le isu e alva yaso. Ai te lo o le atalima le afine o le atua. Every day with Jesus.
That means every day we feel Bible. Aso uma mataimi uma o ema Yesu. Ia malautus pa ia wa na e tala noa mai ia te oe. Malona nganga pa ia na e nofo tonu ia te oe. Na te lua mafuta. Whamari whai upe lua sumatasi. Ina ia tasi I lātou. Ma tātou whai tau whatasi. Tātou fia whai tau ia. Ioane sumal fitu whai upe lua sumatasi. Ioane vangalia. Tātou whai tau whatasi mai. Tātou mau au tū wale la. Tātou wha maa vai atu iai. Au te idoai. Ele o ma vai ama lou loto wa tumu ai lou loto ele upua le atua. Lua sumatasi ia. Ina ia tasi I lātou uma. Whapei o oe le tamau I te tonu ia tea. O au foi o te tonu ia te oe. Nātou I te tonu ia te tā ua. Ina ia tali tonu le lalolangi. Ua e a wina mai a. Tato tue whai tau I se maanga ia e. Ina ia tasi I lātou uma. Whapei o oe le tamau o te tonu ia tea. O au foi o te tonu ia te oe. Ina ia tasi I lātou I te tonu ia te tā ua. Ma ia tali tonu le lalolangi. Ua e a wina mai a. Tele I o e kalesia ma tali tonunga ma lotu. Tele me ta u lotu. Ai ole fina ngalo patino a leo le atua mo lana e kalesia. E o lo o faua le maa lo le atua le lalolangi le nei. Tangata whatua tua. Pe ona tatalo a Yesu mo I lātou. Ia loa upuia Yesu mo o ele tangata whatua tua. Ele ngata mo na so. Ai mo tātou wa whatua tua te mine. Ona o le moni mau le au apostolo. Ia ma le au vaenga ia na whauaua maia le ngaluenga wha apostolo. Le ua tātou talitonu ma whatua tua ai. I le Yesu le tātou tele I wa ai ia I tino. Whai lau tua o ingai wa ai mo mua ia Yesu tino. Ma whaina o whai atu na te wa ai ia I lau whatua tua. Au al whatua tua sili atu ona moni lo o le wa ainga o mata. We walk by faith, not by sight. So o mea ali mai o mea e mo. A o mea ia tau te whatua tua iai. O mea moni la whailau tua oi. O mea moni aia ta te whatua tua iai. Leka ke le iwa aia I ka maka ia. Ai le aso. Tau te iloa tino ai. Vi ia le atua. O le conclusion o le tātou mata upu ai lunga. Unity. Ma whai ona tātou toe. Whai uai whapene. Unity in the spirit. Pe tolu waenga ia sa tātou tuli tāoa. Awa o ina le mata upu ne yona waenga e ono. Yona waenga e ono. E tolu la waenga tāua lava po oni. Au tū tāua. E ma whai ona tātou ausia. Ma whalelei atili. E ala mai le mata upulea sa tātou wa o ina. Leo whamuta lea sa le taimi nei I le tai au nei. Whamai waenga mua. O le tū whaatasi po le Loto Gatasi I la le nganga. Tātou iloa mai le a fionga le atua le tusia Efeso, le tusia Paulo le kalesia Efeso. Ta upu e whai upu mua se whangata tolu. O lo iai le maule na e lango ai le autu mua o le Loto Gatasi la le nganga. Whamai le whai upu mua se whangata tolu. O le nei. O au o le ua noa tia o na o le ali. O te, ai o yatu ia te outou. Ia outou sava vali. Ia tusa ma le vala au. Ua vala au wina ai outou. Ia outou sava vali. Tātou uma. Ia tusa ma le vala au. Ua vala au wina ai outou. Lua. Ma le loto maua lalo lava ma le anga malu. Ma le ono sai
ia o tou fa pale pale le tasi ma le alofa. Tolu. Ia tau mawhaia e oto o na tā ofi o le Loto Gatasi I la le nganga I le noa tanga o le file mu. O le ono sai o le autu lea e mawhaiai o na tātou tu mau le file mu ma whaatupula iai le me tau o le Loto Gatasi I la le nganga. Ono sa whailau tua oi wā ono sai. Ono sa. Long suffering. Long suffering. O le ngaluenga le nganga pa ia. Pe ona iai le autu lea. Loto Gatasi I la le nganga. O le nganga pa ia. Pe ona tātou au ina fo I le tātou mata upu. Leo lo o le persona lon tolu leo le atua lo I le lalolangi nei. O lona anganga pa ia o I o le atua. O lana ngaluenga o lo fai. O lo ngalue mai ia I tātou taito atasi o I tu tino o le tino keriso po o le ekale sia le atua e leo se ingoa. Kaulo le ekale sia keriso e leo se ingoa se leipo. Wa tele yo leipo yo mātou wale kale sia mon. Mātou wa mon. Ai mana ia ia o le afionga le atua tātou te I loa ai tu ma vai le kale sia mon. Ia male mea le mon. E tāua alalo tātou woi le afionga le atua. Po wā moni maua tangata. E sile ale moni maua le nganga pa ia lea. Whai loa ia I tātou. Le mea moni e ao na tātou mulimuli ta ia. Ao tātou iai le tino ke riso I le lalolangi. O le ngaluenga le nganga pa ia o loo whai. O ia lea o loo ia una ia I tātou. Ina ia tātou whaia le fina ngalo le atua. Tātou wola e tu sama le fina ngalo le atua. Tātou savavali e tu sama le fina ngalo le atua. I le lalolangi le nei. E tala Yesu lai whai ona so. Whai ai ona so ope fia tau samia wha mai Yesu. O lau mea ai o le whai leo le fina ngalo le na awina maia. Manga ia voi singa mea ai. E voi male a onga Yesu. Wha mai le na o mea ai el tino e o lai tangata. Inga wa whai leo so o wailo leo so o wale vele kau sami Yesu. Pea kulo iai pe vakpo e pe whawhenga ai pe mga se mea me Yesu. Elena o mea aina e o la tangata. O e malama o e sila fia o le anganga e te ai la fionga le atua. E te tau sami le anganga. E le whawhanga o tātou anganga o tangata moni. We are spirits. O na o le atua o le anganga. Whamai le moni maua e vangalia Ioane o le atua le anganga o e tapuai le atua, tapuai le anganga ma le whaamaoni. So o tātou la, o le atua, o le tamā o tātou anganga. We are spirits, we live in the body, and we have souls. Tātou anganga e whai o tātou mawhau mo tātou loto. Ai tātou tena nofo I le suki lea, o le suki mea lea. Waranga o whai kore suki, o e kei mea lue se ai. E tei mea lue le suti lea to e fo in men sau mai inga whai mai ai. Fo I le ele. Ai, o whea e aluai le tangata moni, pe a whai e au noa, ma le anganga o le atua. Loto Gatasi, I la le anganga. Whamaia Paulo I le kalesia I Roma. Ai se le o ia te ia le anganga o le atua. E le whai le amona. E le whai le amona. So stangata la mai le whaola ina. E le o ia te ia le anganga o le atua. A whai e whaawawa I pea o na le whaola ina.
Le whamaulalo e talia ma whaatua tua ia Yesu. Ia li o le ola ma le manuia. Whai mai loa Paulo i le kalesia Roma. Ona o lantala le na whai e loto tino. Mai o le whai leanga sala, o le ita le atua. O e fo i e loto tino, o le loto tino, o le ita le atua. Le whai mai ai. O lātou umai taita ina ele anganga pa I o le atua. O atali, they are sons of God. Sons of the living God. E atangia mai I whai upu ia. Awa onga ia. Ele o tātou uma, ele o tangata uma whanau le atua. Atali o le atua. E tā ua e Paulo I o atali o le atua. I lātou uma taita ina le anganga pa ia. E winga ia le spirit. Ele o winga I kako I tu a inga le iai male and female. Le winga sa o ai le spirit. Ele o le spirit is spirit. Ele whangau se spirit. Ele whangau. They were created. Mahanawa mai le atua na iai leo le nganga ola. So le atua la ta mao tatou nganga. Ai a whai ele whaolaina pēr ma le whātua. Ai fia pe whaileanga sala. Sad to say. Whai mai lo Paulo. Ai se le o ia te ia le nganga o le atua. Ele whai le amona. Ele whai moia. Ele aisona tofi whatasi mai. Ile manuia e whaavau. E se le mea espena il whaavau. A le tangata, e le o iai le nganga pa ia o le atua. Mantua le nganga pa ia o le mea lofa. Foa ina mai. E le atua. Mo e whaatua tua matalia le ali o le ola ma le manuia. Le nganga pa ia. O le mea lofa le atua. Mo I lato uma o e whaatua tua. Tele o onga Yesu e au whavangalia te malamalama mo malamalama le iai. I le tala le whai atu o le nganga pa ia o le mea lofa le atua. Mo so se tangata e whaatua tua ma whaamaua lalolo na loto. Salamo. Na winga wa suia lo na mawhauwhau le to e mawhauwhau anga sala. Ua na o le mawhauwhau I le ami o tono le atua. E olai I aso uma. A o tātou iai le lalolangi nei. I le Loto Gatasi la le nganga. Tātou loa mai le tusi le a Efeso. Tā ua I o le ono sai. Au tātou iai lalolangi nei e. Whai tātou ma whamanu ianga I le lalolangi le nei ina ia. Tele tangata e o I le manuia e whawava. Ia salamoa nganga ma ia o le manuia ma alo lofa I le atua. Ona o ele tangata na wa ia le manuia. Ngā lue mai pēle nganga pa ia. Ia I tātou taito tasi. Ina ia tātou wola ma savavali. Ma whaatino. Le fina ngalo le atua I le lalolangi nei. Whai mai Paulo I le kalesia lea. Ia tātou savavali ia tusa male vala au. Ua vala au ina ai tātou. Ia tātou savavali. Nungo winga e mga o mia actions. Ka ua le waka ko mawhawhau ka ko iloa I le mawhawhau. Se lau pasenge le iloa. E vai la langi nge se lau pasenge. Se lau pasenge le mawhawhau iloa. Oi kou ka papa, oi kou whau la mak whau la fo inga. Yes, we know it. Ka ko iloa o ma. Ai ole mea le manao ai le nganga pa ia. Ilona ngā lue mai. Manao mia al whaatino. E ile se whai whi au o whalongoa e whai lantala. Whai ai ilana whanau. Whanau le au whaingaluenga. O ta whia wa aia se la aunga. O ta whalongo so o ai la aunga. Ai waka whia wa aia se la aunga. O sa vali mai. Ta te malwa lama na tua inga tala. Pei al tala lea Paulo I. Ia tātou sava vali ia tusa ma le vala au. Ua vala au ina ai tātou. E Yesu.
walk worthy of the calling. Ia tusa lap savali male upu ale atua. Ia tusa lo uolanga male upu ale atua. E o ala tu ai ngā mea e whai mai Paulo e whaatino ai ia tusa le wala au ale atua malota o langa ia so aso whaiso. Whai kali whapelua. Mai whapelua. Loto maua lalo male anga malu. E lua vaenga o le alofa le tau mai i whai upuia. Le vaenga mua. Le vaenga whai upelua mai loto savali le loto maua lalo. Maleanga malu. Lowliness and meekness in spirit. Loto maua lalo. Maleanga malu. Le almeta o loto maua lalo. Aloka ko anga kake hifo. Ko anga e ko akuli. O le mea sau mai tonu. Loto maua lalo. Lowliness. No winga a whamakala e wha Samoa mo ia. O le loko ua makuai. Lalo. Makuai alo la vai lalo. E ese a whainga le atua. I lana fionga. E whaea ina pea kako woi lalo. Wha mawalunga ina pea kako woi lalo. O le lalo langi. E a e lunga. E a e lunga pea fia mawalunga. Ai ese a whainga le atua ia oe le tangata whatua tua le kalesia. Whamaila fionga le atua. Ia tātou sa vavali atu sa male vala au. Ua vala au ina ai tātou. Male loto maua lalo. Male anga malu. Lowliness and meekness. Lowliness, think lowly of ourselves and highly of Christ. Ia maua lalo akako. A ia ave pea le whaea ia. Ia Yesu. Wai whalongoska ngaka e sila maua lunga i ona manatu. Kei loa le tangata maua lalo. I ona winga. Wanse. E tele a mea wa tala ia Yesu e loa la au yonga fua. Pese la au le lei, pese la au le anga. Mai la ele mwhai ona fua mai la au le lei fua le anga. Ele mawhai fua la au le anga na fua mai fua le lei. Au fua le lei la ia. Nga winga e fua mai ai le la au le lei. Le fa mai ai le apostolo i. Tatou sava vali i la le anganga i le Loto Gatasi. I le loto maua lalo ma le anga malu. O le wha mautu wina o le Loto Gatasi i la le anganga. Au tatou iahi le kalesia le atua. Ke riso le lalangi nei. Think lowly of ourselves. Ia, ka koiloa. Awangi i ai a se wha maua lunga i o tatou loto. Ke lole awa onga la fionga le atua. E lole leia al tangata loto maua lalo. E fia e ola e tu samale upua le atua. That's the one and the foremost sign. E loa i o oe maa o tangata maulalo. Tau te fia e whai le upua le atua. Tau te ola ina le upua le atua. A o le whai longa i loa i le tangata e le loto maua lalo. Pe wha maua lunga. E le mana o e le fia whai le upua le atua. E whai a ia. E usta ia i le o lo ngalue ina lona. Lona o langa o lo piko i kua. O lo o nga i mainga ia. Au tatou. O lo tatou usta ia le anganga pa ia o lo totonu ia tatou. Fia tala l'apostolo Ioane. Greater is he that is in you than he that is in the world. Sili le o lo totonu ia tatou. Le anganga pa ia na totonu. Na e una ia tātou ina ia tātou Loto Gatasi, ma tātou ngā lulu e whātasi, ma tātou wola whātasi, i la le anganga. Whai mai e sili a le nā, i lo o leo lo ngā lue i le lalolangi le nei, le sistema lalolangi. O lo o tātou iai tutonu, lo tātou wola, i ma whau e le malo le atua lalolangi ngei, the earth.
Ale system le winga yai. O lo o yai tua le tia polo i le system ala lang. Le la tātou te wawa ai. Tā ua i o le loto maua lalo. Ma le anga malu meekness. Being meek. Anga malu. Anga malu ia. Being meek or submissiveness. Nga winga ua makuai a vea I kos kanga malus kanga wai. Ka ke fia ia nga wai. Nga ngau loko ai faile fina ngalo le atua. Vai la le sawa le o le winga le o le loto maua lalo o kai ola tu samal fina ngalo le atua. Fa me vele o le anga malu. E le o le anga malu e le ngofo le kaukala. Se le anga malu. Vai foi ngofo ai. Ki nga fea lua ia koe ka kai o ngalu mala ngofo. E leo le anga malu nga. O le anga malu o loto ua tuu. A vea o se loto e ngā wai. E ngā wai. Usa le ngā wai submit usa wa kuoloka loko. Pea le menen fai a Yesu. Ma Yesu o tele isa we fai lo loto sa we fai fina ngalo. O le na awina ma ya ula lang. E o kei minga la maliwa Yesu le failangkal ia faial fina ngalo taimina aftoto ai Getsemane awane I faiala ulot ai sisi awala tama ai sisi awala ia awala nge faiala uloko ai fai belo that submissive will loto wanga ngau e ui anga langonga e faingaka ai ngau sia lava ika loka ika ngei loko. Ai akakango e faise mea lai manao. Faasili o na faise mea e vi ia ai le atua. Se mea o lo fina ngalo ai le atua mo ika. O lo unga wai. Ma lo unga wai. Leo tatou ai whamanu yanga le atua. Ilana whao la tanga. Ina ua kuo kakou loko. Ua kakou whamawai aku le lalo langi sa kakou. Ola ma fia ai. Awa tātou o mai e wha maua lalo. Ma le anga malu. I luma o le na whaia I tātou. Luma o le na ia saunia le tongi ola. Ua whaola I na ai o tātou wanganga. Me tau le anga malu. Mau lalo. E o whaatasi ma le loto maua lalo. Anga malu e le mwhainga alwe se ngau ia. E o whaakasi ma le wai le mawhaiona tupu. Le anga malu. Pe ale ai loto maua lalo. A ele mawhai foi o ngā kulai mai loto maua lalo. Pe ale ai anga malu. O le masanga la wali ia i unga ese la ingoa. E o whakasi mena e lua. I le loto le tangata. O le ua taitai ina. Po ua loto ngatasi. I la le anganga. Tato iai le loto ngatasi la le anganga. Le siva enga lo na lua o le alofana e ta ua maina. O lo le fai upu lava le lua. Fai mai le Vaega Mulimuli. Ma le ono sai. Ia o tau wha pale le tasi. Ma le alofa. Kei lo mea ia. Kako vai ke leo mafukanga esel ma le pelepe. Esel fe misai, esel fe aingai, esel fe vai. Misi mea ia. Le aia ma se mea o mea nei o lo whaatolu ma o mai ai tātou e le anganga pa ia. Tau te ola ai. E leo sava vali e tusa ma le vala au. Ua vala au ina ai. I le fina ngalo le atua. Tātou wawa ai le tulai mai le male pelepe. Fe misai, fe ainai, fe tui ai. Kaua I misa fe upu ai. Le ai se whaalo alo e leilo e lesi. Ai tāua ia o lo tātou sava vali e tusa ma le vala au. Le loto maua lalo ma le anga malu. Le ono sai e wha pale ai. Le tasi. Wow. O wawa ai le tāua o le upu le wha pale. Wau ka koiloa uma. Me ka ona unsa. Koi kikia. Le lava laka unsa. Koi kikia le lava unsa. O kako wo I langona me ta o lo sa. Ono.
O ongo alo fia sai. Pai foi o kako o ai fapenga. O ongo long suffering. E miangoka. Kalia mea tinga. E o mai. Ole ono sai. E tupu ina ua. Maulalo le loto. Ono sai. E le mawhai o la tupu ono sai. Pe ale ai le loto mawalalo. So skaka le on sai ya. Lai lele. Lai whayonga apa au. Lai lunga. Ai so skaka lava. E ono sai. E maulalo i olona loto. Whamaile tala Paulo ia Filipi. Ia iate o tau foile lava manatu sa ia ke riso Yesu. O ia sa winga whaatasi male atua. Aua, wakako mala malele ia le menga kupa. O le ala koe ngā loko sa ia Yesu. Ku ualo na mamalu le langi pe on fau el faku pese le pese a. Le kau ke usoi nei tu ualo na mamalu le langi. Aua sau o ia lava o le tangata sala. Ua whaae uma ia nga sala le lalo langi. O ngā olea, o le loko le ngā. Whai mai ia te o tau. Le loko la. E pea se whakaika inga whawhainga o fie. Aku kupu ngengi vai a inga mangi. Pe fea i ko kongo se mafukanga. Kai minga ka ki whaalongo ai loko. Oso. Pe se fua bebela winga le ua. Oso dunga. Ai whai mai le fionga le atua. O le loko le manga o mia. I taimi o vai a inga ma bebesi. O le me tau o le loto mawalalo. E tupu ai le ono sai. E maua ai le anga malu. E malu ai le anga. E malu ai le tai. Ono sai. E mafua maina ua maua lalo le loto. Ua talia a whaina whaae umai a Yesu. O le anga. Ma le anga uma le lalo lang. Ma lau susunga. O le ala le tu ai ngā loto sa ia Yesu. Ele iku Yesu ilona tua. Ilona tua. He's 100% God. Ai ina ua fio mai. Tu ua uma. Ai a fio mai o ia o le atali o le tangata. E sawe whaaola. O e maa u le tangata ngasala. O le ala tu ai ngā loto ina ua whaae uma ia ileang. Kako mawhau whaura le lalo langi taimine. Kua inga loa iko. O le alkoa i ngā loko. O le kui a le tait. Ka amilo mau ma le whapaku. La aloha. O ai le ngā. O ai. Ko vai aku pe ko ke anga pe o ke alo makukua. E lei whapena i Yesu e mai o. O le lalo langi uma. Ngā whaae i ai. Le leanga. Ai ape whae ak se le akua inga koe se meleanga iau. Ngari kasian meleanga. Aka whalongo aku pei se fua. Ngale vevela wa oso hulunga. Ai tāua i o le upa le atua. Pailo kua oi. E a maka kua ngei. Ngā upei o le loko Yesu. Langa lai whai mai le awhionga le atua. Ia iate o tau le ngā loko. O ia sa winga whatasi ma le atua. Waku o al loko atua. Ai sawe kali le leia tātou. Whakai ka inga e kango e ingo. Ni mea ki ngā e kua inga i oe. E alango whasoa. I've been through. Le mwhaingo whasoa se mea ka kele i o iai ka kele i langonga. I've been through. Ki ngā mamawhakianga. E o mai. Onga o mea e whae e mai. Makua ingai. Ai maa ngai ai o lea o onga lea. Ka ke langonga ai. Le loto maua lalo lea. E tate iloa ai tali. I taimi e whesawa ina ai le whainga malang.
Te lo le mele le tamo fai mai ai le atua I te tono lana I kalesia. Ina ia awane I aini fe ese a inga. O ngai lenga lue mai le atua. Tātou te lewa aia lava le a au malosi o le atua. Pe a fai ai ai fe vai a inga. Ma mase inga. Ma le feloto a I te tono se kalesia. A le ainga lue mai ai le atua. Ina ua tātou Loto Gatasi. O lona lea fina ngalo. Pe iona tatalo a Yesu mo tātou. Loto Gatasi. O lona winga. I tupu mai le Loto Gatasi lea. I to tono le kalesia I la le nganga. Pe a whai tātou te iloa. Loto maua lalo. Tu ua o tātou loto. Anga malu. Wa ku ua loka loko lo waka whaalongo aku. Wa oso mai lungal vevela. Ko whai aku lalo. Lalo ai ke ola umi ai ke le karianga mai ai pai anu o. O lalo ai maua ai malo pe o le upo le atunu. Maua malo inga ua ku loka loko ila. O ame tinga. Whataita in tātou tango whiainu. E tangata nu whaasoa mai a te au westalua. O mawhatia. O tau saulona whawai. O na o tālama mawhatianga. Whai e tangata I lunga I a te. O waku. Kango foi la I e whakaika inga e ingua. Kango e whakaika inga e ingua iai. Let them be. Ka upule a blessed man. You are blessed to be a blessing. You never keep a blessed man down. So skanga kamanguia. Po ala pisi. E lafo aku yonga lunga. E ke wa ai akua. Still a blessed man. E wha e alanga o le atua e onga le awa onga o lo o lai. Le tangata manuia. Le tangata savali le Loto Gatasi. I la le anganga. E lo wha maula lo kalia. Wala o kako pe o le. Ngā kula kako ka ngā kaola. Ngā singa mea e ai ka wa ai aku. Kua liu wale au lele. Waliu. Ai ale a fionga le atua. Manga ia ka kouliu. Ia ile glory o le atua. Pea ka kou whaialanga upu. Maulalo. Ke roka ngaka e kai aloa alulunga. E le au le lei. O ngai le o le atua nga. Ma ngai ai o ka ngaka e uki aloa I whawhitauri. Lalo. Lalo e mai Paulo Filipi ia yate o tou le manatu le na. Manatu le na. The mind of Christ. Okay, Lord, that's my confession. E kai mea ke whaalunga kua iwa piwa vevela loka koko. O confess e langonga I le anganga pa ia I kokong. Le upulea. I have the mind of Christ. I have the mind of Christ. Ka ke kango e whaaleo mai. Inga ia fofo, ele vevela lea. E halu ese, ele vevela. Me le wha mai Paulo ia Kolose. Le kalesia I Kolose. Ia nofo le a fionga le atua I to tonu ia te oto. Ia tele lava. Onga ia ilma fua anga. E fua lai kai mi whainga kao le o langa. Kai mi o whawhika uli. A kele le upo I ngofu I kokong. E olo I kai mea lu ki ai. Wa omia. Vai le toothpaste ai omia. Omia lo toothpaste. E sawa I whafol paste. Ai ale tangata whale nganga po le tangata e taita ina e le nganga pa ia. Whai mai Paulo. Makua I whaakumu. Nofo le a fionga le atua ia kele. Kua I whaakumu a loka loka mawhau. Loka ka ngaka akoa. I le upu. Kai mea e omia ai a. O le alan mea o le apa mai fafu. O le asau fafu. Sau fafu le upo le atua. Me ngai e whakua kuwai a sakakala e whai aku I kaimie. Ho o mai ai tinga. O ngā kakela ngonga I kokong. Le a nganga le a tupu ai le Loto Gatasi. Whakua kuwai ai se kala e whai aku. Ai o ka confess lo whapea. I have the mind of Christ.
O loo ia au le manatu o ke riso. O ke loko mawalalo ai. O ke ingoa ai mea kinga. E au ngoa ma le kaui masui. O le Loto Gatasi la le anga. Loto mawalalo ma le anga malu. Ono sai. E whaapale pale ai le tasi. E longi angelu ngai au kafa. Whailo kua oi. E lengi angelu iai ka au kafa. They are humans. Kangaka. O tangata. E i kangaka e. Whailo e lesi kala o lesi. Kawa ai aku o makua peo le i ala vea. Na wai le i ala vea le maka. Le i longa se mea fiki ai wa. Wala vea le maka. Apena umale tangata. Ele o iai le loto mawalalo. Male anga malu. E savali ai. E tusa male vala au ina ai. O ia ele atua. Ai maanga ia le awala le kau ki savavali ai. Loto mawalalo male anga malu. Ono sai. E keilo ai whapale pale lo uso. Keilo ele kusa o makangaka. E se makangaka. O le wingo le kala. E iar kangaka la kake fia au le leia kua o kala ko peo I kaua. Wow, I'm beautiful. Thank you, Lord, I'm beautiful. Ai kake sa vale ko fa mai. O kaso au le anga. O le ale me kupu loko. Kwa le mangu fa pale ai nga ko nga fa makalanga. O le fa pale. E tupu mai na ua maulalo le loto. Ke le yo whangau le loto mawalalo. Whangau le loto mawalalo. Whangau mai le anga malu. Whangau mai le ono sai. Ko e whangau mai. I le ilo whapale lesi. Solo le ya so uma. E le need for se whapale. Ai ka ua le upo le atua e alanga. Au inga I kako. Mo kai me so wai. E ilo al tau taina ua. So le vasa. Tau tai poto na. E ilo ai kai mi so. E le ilo ai kai malu. Wakau ke ilo a umaanga malu I kai malu. Ai ilo a le tangata moni o le atua. Tai me so le vasa. Fai mai le fai unga fai upulea. Ono sai. E te ilo ai fa pale. I le isi o uso. Si le isi o uso ngai o kafa. E ke le malama le winga lau kenge nga. Malau kama nga. Ke le malama mai. E isi kaimi o kaso nga aka o so nga kalangoa. Aka ke il sa o leska ngaka. Fai mai lau kenge la ngalu kalangoa o ngai kango fai mai e ama ale a inga lale. Ka ke le malama mai. E fai mai ala fionga le atua. O ngai apalai e le whapale pale. Whapale pale. O ngai ese o maloko kangaka. Ese wingo kangaka. E ta u aila. Tato wola vatasi e whaile upua le atua. Loto mawalalo. Hanga malu. O le hanga malu. Ngai ai o le fui koi ngā winga mo tato. Nga wai o loto e whaile mele manao ele ato. Pei lau o le aonga nei. Iau kai loa kuua I kai lalo nga wai. Ia kukupu mai whawhika uli ma meve vesi ai. Alaka kei loa ngau e kip le Loto Gatasi. Awange i se me e kupu ai fua se ve vesi. Kei loa kako loa ngi whamau lalo ma kako loa nga malu. Kako wola I le loko mawalalo anga malu. Ma le o sai. Ka kei lo whapale I kai mie. Hangi mai ai lea wha. Ka kei lo whapale. O mea umai. O le mea kau le four parents. Bo le whapale. E mawhainga e. Ongo sa ia winga o le sikangaka. E au ngoa mase. Vevesi e kupu ai. O au winga o le sio uso I to tono le tino ke riso. E mawhainga e whaapale palea.
e au ngoa ma le lua fuki ulu. E au ngoa ma le ave o ulua I luma o le fungofofa masingo. O le maika ia le ngā halu whai o ukala. Ai mawhainga e ongo sa ia. Whamaile winga o le whapale le I le dictionary. O le lasting. Po o le permanent. O lona winga. E vainga se mea last. Last for a very long time. O ngā a kupu whewawea inga. E mga o mia ngalo whapale se ia o ina solo le lei. E ke ongo sa ia I ngā e whangau mai e me kau whapale. E ke ongo sa ia I se ia o ina toe solo le lei le o langa mal savalinga. Koe ok foi le ia lea I le sipi I onga, koe kupu foi le sfafikau. Koe whapale ai foi ngā e ala I lo ono sa ia. Ono sa ia te whapale ai wingo o lo uso. Fai lo uso o ke whapale lava ono al fina ngalo leo le atua mo wau, ma oe. Longo winga, o lo ongo sa ia ongi meko kupu I se kaimi umi. Se ia ngalue mai lea nganga lea e tupu ai le Loto Gatasi. E faa le lei ma solo le lei mea E le mana o le atua se kalesia ma le pelepe. E le mana o le atua se kalesia ma vai. O le vaenga lua le tatou tala noa mai le amatanga mta upune. O le ase tala le atua ia I tono tatou ainga. Le ngata I le Loto Gatasi la le nganga. A le Loto Gatasi to tono tatou ainga. O le tamaitina o le ma le whanau. Le ase tala le fose awa onga le atua I la le tulang. Whamaile e feso e lima whai upe lua lima ma le tolu le lau o akua. Tala le atua I tupu e le Loto Gatasi to tono a inga le vau le tama, ma le tina, ma le whanau. Whamaile whai upe lua suma le o tau whawhine. Ia o tau o si tai. Ia o tau lava tane. Whaapei o na usi tai. I le ali. Fina ngana o le atua mo wau nei whawhine. Ma oe na whawhine alala mai. Lua su lima. O tau tane. Ia o tau alalo whaatu. Ia o tau lava va. Ma ngai ai o le whasamoanga o mea ia. Ma le langa la sa wet whapalangi. O tau tane. Ia o tau, I love your own wife. Wai kele ia isi. E alofa ia va, isi ele alofa ila koa va. Pena foi fine. E ustai istane, ale uskai langkange. Ale mana ia le fionga pa ia le atua ngai. Kama I upu ia e makua mai o. Io aile fina ngalo le atua mo tatou. I to tono a ingan me tupo e Loto Gatasi. Ke loa ai le ustai le loto o a unei o le whawhine. Ma lau susunga foi whawhine na e lala mai. E ese le solo le lei o to tono a inga. Ai foi le alofa. Whamai whai pui lua lima o tau tane. Ia o tau alofa atu ia o tau lava. Whapei o keriso foi o na alofa mai le kalesia. Foa ina mai ai e ia. Ia te ia e whai mono sui. Nongo winga pei ale alofa le tane I lana ava. Pei o le alofa o keriso le nga foa. Nongo winga ele se kala leka ke whalongo so ia o kel makuai I langa whawhingi. E makuai la umala o wolai I le ngaka maa loa. La umala o wolai I le ngā whawhingi. Au ai, le ale mea sunga whai. Ngā au mai le ola mo le whawhingi. Le kale sia. O longo winga whamai. Whapeia ngā lofa mai sunga fua ina mai lo na ola. Pe ngā au male lofa o e tane I lau wā. That's the word. Le upu. Longo winga. O loka ola. My life. Your life. O le life o le whewhe au lai. E alofa ai ia te au. Whape nā fo I lau tane ia te oe whawhine. A wā. A sila fia ma lama le lei tātou I tūlanga ia. E o fui whanau. E wheso e ono whai upu e whau mamua. O tau whanau. Ia o tau whaalongo.
Yo pole obey. Whaalongo pole obey. Yo o tau mātua I le ali. A wā o le mea tonu. Mea tonu. O le finangalo le atua na. E whaalongo pe usitai whanau. I o lato mātua. I le ali. O le minga ngakala. Le nganga pa ia le o lai mātua. Le ngā wā le usitai e tina ila na tane. Le fo ye lo fai le tane ila na ava. Le nganga pa ia na le ngā lue tono se o manga lea. E ngā lue fo I to tono le whanau. E whaalongo mausitai ai. I le alii. I o lato mātua. Tā ua ia. Te ilo se o manga ola. Saonga lemu. Ma ola fia fia. Pe a whai tātou te iloa tātou matawhai oi. E peo na iai le fina ngalo le atua. E tupu ai le Loto Gatasi. Ngā wai au I lau tane. Alofa lau tane ia te au. Ai usiustai mai whana. I o lato mātua. Ona o le ali. A ailai to tono le si o manga. O le ainga. O se si o manga manuia. Ona o loo iai le whamanu yanga le atua. Lo ta ua I le salamo se lau tolu whamanu yanga na. Pe o le suau o ilunga le ulo arona o tawheifo le ua o lona ofu. O le e tautala I le mana o le anganga pa ia le whamanu yanga at whauunga. I to tono le ainga. Pe a Loto Gatasi. E maa fua ma whanau mai. Ina ua usta ia a wala nei o le fina ngalo le atua. E whaia umatulanga nei le ustai o au lautane. Ina ua maulalo lo uloto. Ina ua yaile anga malu. Ina ua yaile whapale pale. Wae e voiskei me o vai foi ko inga ia. Sau voisi meo ka whanonga kuo pe wo sol fiba. Ai manga o mia. E whapale pale. Whapale pale ina. E tūlai mai o tātou ainga. Oni ainga e tawhi ai. Le favor le atua. God's anointing. Le whamanu yanga le atua. I lungo ainga mai ai le tamā lofa. Tinanga wai maustai. Whanau si ustai mwhalongo I o lato mātua. Ono le ali. Wow. E se le matanga o fia o onga le atua. Le Vaega Mulimuli. Tātou wawa aia. O le ale tala le atua. Mo tātou. Tātou o le tino ke riso. Le kale sia le atua. O loo whaui le lalolangi le nei. Tātou o tangata o le malo le atua. Le efeso e whawa upe suma tolu ma suma wha. O loo anga ia ile awa onga le apostolo Paulo. Ile tau o mea lofa the fivefold ministry. Ito tono le kalesia le atua. E ile mafua anga wa fa mea lofa ina i le atua na au na po ana whanau. E fai ma whamanu yanga ito tono le tino ke riso. Tātou ia maisi au whatua tua e toa tele o loi lalolangi. Whamari whai pa sumatolu. Se ia tātou o atua I tātou umalava. Ma le Loto Gatasi I le whaatua tua. Ma le iloa le leo le alo le atua. Ina ia whai matangata matua. Ia o I le fua. O le ua matua. E tatau ma le tumo ke riso. Maturity. Te lo e a tātou whaawau pēo na tātou Loto Gatasi. I lale anganga. Tono tātou ainga. Mato tono le kalesia le atua. E matua I staffe le whamanu yanga le atua. I lunga ia I tātou taitotas. Le ngata I to tono tātou o langa taitotas. Ai wa aia fo I le ngaluenga le atua. Le a ao matau tia o le atua. I ona va venga. O e a ngai e tō sina mai a nganga. Mai le salo Yesu. A tātou Loto Gatasi pe o la ua martama. E iloa e le lalolangi. E le ngaka inga lako I loa pe a whalau kele le upu leo le tatalo.
e a ngai ai tangata e tali tonu ma faa tua e moni lava o Yesu o le alo o le atua soifua pe ai loko kasi umakako pe a tatou Loto Gatasi e ala lo tatou fafeo faile mea tatou faia le upu le atua play ala o e pat play la pat play ese uma au tatou rolling aluenga le atua ma le au ona fai ale vala au ile atua le tangata ia ai tatou te sava vale launga tasia uma tatou e tusa ma le upu le atua tatou te olai e tusa ma le fina ngalo le atua o le mele manao ai le atua e alai onga iai fai a onga iai fai fe au i to tono lona tino ina ia kako makukua fale anganga o le asa ufua pe a faie se fulu kausanga o kausisa u pepe ala e pepe se fulu kausanga la e pepe ala u pepe nga fangau le iwa maasinga kausi umakul kausanga mua la e pepe ala e fasusu lua kausanga la e fasusu ma fai me kusama le pepe kolu o le mea e kasi o la so fala ngona wa uma maloka fai pepe wa ka fefe le ale ata fale nganga le na fa matsalang ke lo ewa lima o le pepe aia e akolo kausanga makalonga kokolo ele akolo kausanga isi pepe songa wa kolo a pipi yang e palasi yang e sa vali e ako kau sanga isi pepe usava vali ole mana onga le atua ia awungi o kako pepe ia fale anganga mele lenga o mfamala malama kako ile upu le atua ole kele yo kanga ka lima kau sanga falainga ale kangi vale ia pe uma se pepe ole winga ngamea kama ile ua ava ya ko fo kangi wole koe ali mai waika ama la kua ya e kangi vale pe yo le pepe ala wa ko lu ka usanga le pepe ia e ko lu lo ka usanga ia wa aya ia lu ka usanga wa wa sa fa ia fanga ia ele ko fanga sesi ale ata fa lenga e alanga ia fa ia onga fa vanga lia perfetta apostolo o le fivefold ministry ia e makua fa lenga hai lo tua oi wa ese a fainga le atua ele manga le atua ka ke pepe ya wa lima ka usanga ka fa ola ingo wa ongo ale ka kangi va vale ka ke manga sa se fa ngaka ua wa kanka o aka ua ile ali ole mana onga na ole atua i to tono le tino ke riso e maua ile me ta ole Loto Gatasi fe mai se ia tatou o ato i tatou uma le pena va pesa ia o ku ko inga malo maku ko el makua yang ko inga malo maku wala makua ai le ai pe fai mai ko alu ko sanga pe ko wala wa makanga ilo sila fia me fa lima ongo por se fulu foi e esse le fai ngo fiona matua fa lenga pe fa ko fa ola ngeia se fulu nge ka sanga pe lima fa o mama o ke le se fulu ko i makua faleanga o ngai ko anga e ola loto mawalalo le anga malu mea ia ko anga e ola le upu le atua fa fenga o makua ki kingo maula po amau kingo le mo o le ko anga e mea ai paleng ai mea ai tino fanga i kingo mea lenga vavenga ka sanga mai la sola i kikia ngape wa lo makua if I feel like I'm falling, your spirit never grow old. Spirits never grow old. Poleale fia kausang. Still the same falling in the spirit realm. If I feel like I'm le fiona le atua. Ka wanga faya onga. Famala malama kako. Kau ke sava vali loto maua lalo, le anga malu, le fa pale pale, ko anga e ongo sai. Ongo sai. E kei loa na ua makua. Pe a fai e ko e kupu se mea sale ma fainga e ongo sai ai. A ua ma fainga e ntiu a inga.
E ke loa inga, wow, o makua ste neiti. O makua whale anganga o mawhaia. Mea ianga ule mawhaia. Ke loa o mea ngā kango testa i lo wola whale anganga. Pe a whainga i kaimila o kau kupukupula ka ola whale anganga. E whai se sokakala. Whanonga ka kangi. Ao, o ka manga kau I masui. Kusa waka whei o ai ngā e lei kai kaimakua pe o le pepe. Ngā whaia e lea e uia le me le ila ai. Kangi ai ia. Kangi vale ai ia. O akanga, o le pepe whale anganga. Lai mga o mia le whawhanga. Mga o mia le kōlunga. Savali. Kai. Ai mā ngai ai o lo tātou toa anga whaakingo. Ai la le upo le atua. O le ai o le upo le atua. Whai ka ke ola ai mo ka savali ai. Aku kupu pe whea o le ala kakali. Whamaulano. Ai whai e le atua. Kelo ka ngaka e pepese e tau le atua mo tātou. Tau whai e le atua o tātou taua. Ai whai e la kou kaua. Kele o kaua I lunga Facebook. Ngai ke sila fia. Whai e la kou e mai. God fight our battles. God fight our battles. E sau ai le fionga le atua. E ngā le fight la sau mai kua. Le fight a hia. A le me kau e fight le atua o tataua. O lo kakango lo e fai le upo le atua I taimi e luluki mai ai. Ma o mi ai le olanga. Ka loko mawalalo loa. O ka anga malulua. O ka onsai. Tama. E ke malama le mea le ki ngā I lo uloko. O ke kuwaku ia ke oe. A wā o oe te tau wina o tau. I'll shut up. O la ungofu. File mua la. Ai whai e oe tau o mele. O ngai whaamaha oni le atua na te tau wina o tātou tau. Be still and know that He is God. E kau kala le ngasalamo. Le kaime ke lu kia I whawhika ule le o langa. Whakai ka I langa fifi le mu. Be still. Ai se I tau le atua o taua. Kango e whaamangalo. Ai uia e le atua e whaile le lenga. Ma le o lo o ita I lau susunga. O le upua le atua. Tā ua I o le fionga le atua mo I tātou. Se ia tātou o ato I tātou umalawa ma le Loto Gatasi I le whaatua ma le iloa le lei. E ke loa le si vaenga le. Koi manga o mia lo tātou iloa le lei o le atua. Understanding is far better than wisdom. Ka ua poko. Ai ale ai se malama. Leise le kau kākou, leise whautauta. Understanding. E kupu mai le malama anga. E whaanga ioi ai le wisdom, le poko. Mai le, pei whai ala langi nei. E ka ua lo kāka mai. Knowledge. E ka ua. Lo kāka mai le tino. Ai ale ai se whaukauka. E le aunga. E le penga whiki ai I ka lea ka mai. Ke le ngā ka mai le whalpui. Le se whautauta. Le ai se malama anga. E whaanga ioi ai le nāta mai. Whapenga fo I le wisdom. O le poto e mama. Mai lunga. Le kaukala I ai le apostolo. O Jakopo. Ai se ua fia poto I nā ole atu ia I le atu o le au mai le poto e mama. O le poto le ngā. E whaanga ioi I le me ka o le understanding. Mai le atua. E whao ngā ai lo soifua. Ma lo uola. I le lalolangi le nei. Mo se vi inga o le atua. Ta ua lo malamalama ma lo malamalama. Anga o le malamalama foia. Kele o mea ngongo akia ai ma avea ma barriers lo uolang. I lo ule malamalama I le fina ngalo le atua I te au. Kele I o mea. Kele o kele iskar kongo iska ngaka whamai a whaiau kau kalinga I ke angasala.
Mas kaka vala nguku that sin. Hey, that's sin. Ai fai so kaula ma aulo po sa ula aulo mai. Me anga fako hinga ele atua. I ole keiminga fau el povi aulo e alonga. Lack of understanding. Ile afionga le atua. Kele o meu set free ma yau. Ina ua faa mala maina. Hau ile afionga ele anganga pa ia. Ilana upulea. O loo tau mawhai e wha malama ina whatasi e tātou. Tāua. Ona lo tātou iai. Ia tātou iai. I le ngalu wenga ma le au nanga i le atua. Ia tātou i loa le lei le atua. Peia o le ungali. E tāua i o le malama le lei o le tama. I siona to alua. Tāua le malama le lei o le tina. I siona ali. Ka ua i o fe malama mai. E aka mamai uma. Lama fau. Ai ale malama. Ke ale lafi ko pupungi wa pupuka o maka. Ele o iai se fe malama inga. O le mea e apalai to tonu. O le ngalu, o le mafutanga. E faa vai le Loto Gatasi la le anganga. Ta ua tato malama i loa le lei. I loa le lei o le atua. Ke lo ea e malama le lei le atua. E ke fia i e whailanga upu. Ke fia e whailanga upu. Onga wa e loa. Oh, this is God. The right living is God's favor. Right living. Living according to the word of God. O loka olai, o loka kaulokoa, mo ka kango e whaakingo. O le fina ngalo le nao le atua. O loka ilo le leinga. Ai aka le malama i le atua. Ia palu fasa pasui lo loko o langa. Ma ngai ale vivi se lau pasenge, vivi i kangi, nganga ese, mea uma e fai kongo le praise and worship, e se lau pasenge mea uma. Ai kua loa. Le alko i nganga. O loka iloa nga. Ka kele o iloa le atua. Pea ka alu i kua. Pea ka halaku lola ka ke alu i kua mai le si o manga ngeu ka ko iai. O le atalina, o lo tatou le malama. Pea fai ngonga pala i le atua. Ai laku i o. E le ai se fua faa le atua, fua faa le anganga. Ia, nga o mea le lei. E fua mai. A o lo tai loa le lei o le atua. Ka ke savali ai. E le se kula fonga le loku. A o le upu a le atua. E a o ina ai lota o langa. Ma o tatou o langa. Tatou tūlai. O na wa uma tatou taim. Whamanuia le atua. I lau whafofonga le tae aole nei. I lana a fionga tūlai. Pati fia.